Número 12. Tengo una deuda con los gritos represados del pasado, con las ávidas palabras que no hallaron una escucha, con el ritmo que increpaba a los relojes programados, con las canciones de amor que clamaban compañía. Tengo una deuda con la espada que defendía la guarida, con los saltos al vacío para estrenar nuevo plumaje, con el rumbo que tornó varios abrazos en distancia, con el cuerpo que pedía por el sol y le dio olvido. Tuve, tuve, y si decimos tuve, la deuda del pasado se transmuta en el presente. Las palabras se comparten sin el miedo a torpes juicios. Ahora se danza con el viento, disfrutando el movimiento. La pasión se hace genuina con el lenguaje de la acción. Tuve temor, pero el amor a este hogar lo disipó. El camino que se descubre es el mayor de los alicientes. Ahora el esfuerzo es no culpar a la enseñanza más estricta. Trascender, dejar volar y limpiar con cada lágrima. Lágrima.